kabdi lamari min ani lamari min ani Sini bisingo kereika hasteni munggenang seikereng Sahitya Akademi Award manjak borom genang Chandrakanta Morasing tangsal phongo astabol thungnokhlawo badminton practice khlaimani jorao asomsa sakhamya ungoi theikha rangsak risak foundation ni president borom genang kokborok seikereng Chandrakanta Morasing bo khoroksa hasteni seikereng theimani bagoi jotno kha khamlaijak tei jotno kha bailajak mokolni muktoi riolajak kebuta kabdi lamari min ani khomni manai rohordi amari roi bukhani ang thangna puru kebuta kabdi